Kan caan a si ai, harsa zet nain a si bik thleng loin Pathian zaangfahnak caan in pe tuizan caan ah Pathian thu kan rak ruah awk khawm ṭheumi tuizan kan run pe leh sal ding i, a ngaiṭhangtu cun kan thei ding zumnak timi thu thawi pehpar awmi a thlatel in kan ruat khawm i, tui kan thlen reronak hi santhar zumnak le khuahlan lai ramhuai an rak biakmi tuisan khalah a rung um i, a um vivo ko i, cumi ramhuai biaknak i an rak hmanmi an dinnak hrampi panga, shamanism pawl i dinnak hrampi panga le tulai san i zumnak kan timi pawl i dinpimi panga hi a cekci in a bang aw i a thlur aw pum lawlawmi hi kan zohkhawmmi a si. Kan dungzarh hmaisa ah khan zumnak timi le i hmuhcianak, mai hmuh lomi hmuh vek i thei awk a si le hmu ngaingai ding, mai theih lo, mai neih lomi nei vek in ruah awk a si le neih ngaingai ding timi kha zumnak ti an rak tuahmi, an rak ruahmi a si. Khakha shamanism ah khalah visualization timi kha an karbak pakhatnak a si. Cumi ṭhen hypnosis timi kan dungzarh ah kan zohkhawm i, hypnosis timi cu thil pakhatkhat nolh reronak in maw, cangvaihnak pakhatkhat kha nolhter reronak in maw, i thil danglam a hong suak. Cumi kha an rak neih ciami thil ve a si. Tulai san ah khakha kan cinmi thotho a si, mi tampi zumnak i kekar ti aw pawl in. Tuizan kan thlennak ding hmun hi zumnak timi le ruahnak tuamdam tiin kan Lai ṭong in ka let men i kan thiam tawk tein, ruahnak tuamdam timi cu Mirang ṭong cun psychotherapy an timi kha a si. Cucu shamanism khalah imagination, sorry, visualization, hmuhcianak, hypnosis, thluak molnak, thluak hersak awknak, cuihsin psychotherapy, thinlung dam awkternak kan ti maw, ruahnak damternak, tuamdamnak timi kha an rak hmanmi thil a si. Cumi thu thawi pehpar aw in tuizan caan Pathian thu tleunak hnuai kan zohkhawm ding i, ka hril duhmi Baibal cang cu a tam nain pakhat te lawng ka run siar ding atu caan ah Timote hnen Paul i cakuat a pakhatnak bung 6 cang 20 le cang 21 a si ding. Timote cakuat pakhatnak bung 6 cang 20 le cang 21. Maw Timote, na hnen i apmi thil kha kil ṭha awla, apmi thil Pathian thu dik thutak zumnak dik kha kil ṭha awla, Pathian zah lonak le sullam nei lo phunnawinak pawl le mi in dik lo zet i theihnak an timi dohkalhnak cu hrial aw. Mi hrekkhat cu cuih theihnak cu ka nei an ti i zumnak an ṭhelh. Zaangfahnak na hnenah um seh, a ti. Zumnak an ṭhelh, zumnak ihsin an pial ti khalin a lettu an um, a bang aw thluh i. Ruahnak tuamdam, psychotherapy, timi hi kan kaa in mi tampi in kan ṭong suak. Baibal tlawngkai pawl cu nan thei thluh. Himi psychology kan timi, child psychology tin maw, Christian psychology tin maw, subject a nei lomi tlawng hi a malte ding Baibal tlawng pawl ah kan zir rero, kan zir cio. Himi pawl i thu le hla malte kan zohkhawm ding. Mi hrekkhat hrangah cun pomdam harsa tla a si men thei, mi hrekkhat hrangah cun kan theih tharmi thil tla a si men thei. Asinain ziang tawk khal va si aw sehla, hitiin cek aw si. Khat, ṭanlam nei riai loin a dik maw dik lo timi lawngte cek aw si. Pathian thu thawn a kaih maw kaih lo ti lawng kan cek ding i, cu psychotherapy, minung i thluak ruahnak hi a dam lo a si. Thusuhnak kan run nei hmaisa ding. Minung i thluak hi a dam lo mai a si maw? Minung i ruahnak hi a dam lo mai a si maw? Minung i sungphet chiat a chiahnak, thusung ṭhetnak a tuahnak hi a dam lo a si maw? Maw a minung hi a dam lo timi hi thil kan ruah dingmi thupi a um. Mi cu ti a si ruangah psycho, ti a vung si ruangah psychology timi thu malte kan vun zoh a ṭul ding i, psychology timi 1856 i a suakmi, 1856 a si ta ko. Cumi i a suakmi Sigmund Freud timi i si, a suakmi thu le hla le ṭongkam a si, psychology kan timi hi. Sigmund Freud timi cu amah hi Jew a si nain, a Pathian, Jew Pathian be duh lo, nawn loin amah khi Pathian nei lo, Pathian be duh lo kan ti kei cu atheist ah a cang. Cule atheist ah a cang timi cu ziang khal a be lo a si lo. A thuanthu kan zoh tikah mah tein i internet hmang thei kan si si, Sigmund Freud thu von zoh uhla nan hmu ding. Medium timi, tinzoh timi a hmang. Cuih si in ziang tla a zum ti le, ramhuai timi tla a zum. Cule mang i umzia ti, mang timi parah tla a nunnak a hngat aw zet. Mang timi par i a hngah awk ruangah maw, a ziangtu ruangah a si maw? Amah hman cu 61 a si lo le, 62 ka kim ah ka thi ding a ti, a beidong sak bai. A ngaingai cun 83 tiang a rung dam nghe nghe sak bai. Khati khan thinlung bang zet le thluak dam lo i um ringring mi a si kan ti kei cu maw? Thih ṭih in a um ve ringring cu. Ziang ruang takah ti cu ka thei fiang lo. Asinain 61 a si lo le 62 ah ka thi ding ti tak lo ri khan a thinlung kha a neh tuk i, cuti i thinlung Mirang nih an hman ṭheumi, amah khal i a hman ṭheumi ṭongkam depression thawi a khatmi pa a rak si cu. Cui Sigmund Freud kha Pathian bia lomi a si nain ramhuai biaknak khal a bia cih i, cutikhan a hung ummi mang khal a ring cih, cule ziang tla a zum cih ti le, ziang so rebirth. Minung hi kan thih hnu, himi san hi san khat lawng a si lo i, a hung suak leh sal timi tiang hman cu zum nawn nawn in a caah le amai ca nganmi kan zoh le kan cek a si le kan hmu thei. Cumi pa khan a hon din suahpi i, cule a hrampi bik cu a thu nuam naite kan siar khalah a lang dingmi cu a ruahnak hmuahhmuah le a thuruahnak hmuahhmuah le tu i psychology kan timi hram ṭohnak pawl hmuahhmuah kha khuimi parah a hram a ṭohter ti le sex timi par le mang timi parah, hi tei pahnih par ihsin a ṭohtermi a si. Sex timi, nu le pa sinak timi, ziang hmuahhmuah hi nu le pa sinak timi thawn a kopter ringring cu, sex timi thawn a kopter ringring a thuruahnak hmuahhmuah. Cun minung pakhat i Mirang dan tak i behavior, minung pakhat i nuncan timi khal kha khami par ihsin, duhdawtnak timi a hei duh, a hei hawlnak ihsin ti maw, sex a hei hawlnak ihsin ti maw, kha ti khan a phunphun a ca nganmi a tam tuk ruangah tuizan ah caan tawite i lak kawm theih khal a si lo. Asinain hitin thei mai uh si. Amah hi Pathian duh lomi a si, Jew mi a si nain Pathian bia duh lomi a si, a duh duh bia phah i khati ummi a si. Amah lala khal cu 62 ka kim hlanah ka thi ding ti i thih ṭih i depression, thinlung bang i rak um reromi pa a si. Cumi pa in minung i thinlung feh dan, thinlung kalhmang timi pawl kha a hon ngan ciamco i a ruah dan in dik a timi a hon ngan ciamco. Cucu a leitlun ah a rung darh vivo i tuisan kum zabi 20 in siseh, 21nak in siseh, Bible tlawng tiang khal in Christian counseling kan ti, pastoral counseling kan ti, cu hnak i thuk deuh an timi kan vung luh le Christian psychology tiah kan vung lut ṭheu. Christian psychology. Ka ṭong lai sin ka thinlung malte a lak lawh thluh phah. Cutikhan thil a rak fehmi a si. Cui Christian psychology timi hi tuisan ah kan hmang i, cule leitlun hmun dangdang khalah an hmang i, mi tui kan ti zo bang Bible tlawng zate deuh thaw hman in Christian psychology timi i subject pakhat lak ṭheh lo cun, buaih ngah lo ding khopkhop i thupi in cui subject cu ron hman a si ṭheu tlawng hrekkhat ah. Tlawng hrekkhat ah cun an hmang lo i tawk deuh lai. Asinain hihi a si, an thuanthu, a thil umzia cu thuanthu zong kan von zoh ding. Psychology timi hi Christian zumnak lak i a rong luh hi Sigmund Freud hnu a rak si ta cu e. Amah hman 1856 i suakmi a si. Cui hlan hmuahhmuah i evangelist ropi hmuahhmuah, mi tam zet lamzin kap zuri mawngcaw lak i ta, drug rimi lak i ta, drug addict pawl lak i ta, minung ngai ah hon can ding i Pathian i a hmanmi mi ropi pawl in khai psychology timi kha minung pawl a tlumi, a bahmi, a caumi le a thimi, thlarau lam i a thimi hon ti nunnak dingah pakhat hman an rak thei lo. A hman khal an hmang lo, a theih khal an rak thei lo. Kohhran thuanthu kan zoh khalah psychology timi an rak hmang lo cu e. Mi tui thumai hruai thusuhnak vek i ka ron timi ka ron leh khirhkir ding kan thinlung i kap engtu a si pangah. Hi tui psychologist timi pawl le psychotherapy timi uar zettu pawl, kan psycho damter a ṭul titu pawl hi Pathian zum lotu khal an si, zumtu ti aw khal kan si si khaw. Minung hi kan ruahnak maw damter ṭul, kanmah saw damter ṭul? Jesuh in in rundam te, kan ruahnak maw a rundam, kanmah saw in rundam ti hi tuizan caan kan ruat kei uh. Thu ruat deuh, cule Bible tlawng ih a rak um dah deuh pawl tla in nasa hleice in ruat uh si. Ṭumkhat cu America ih Arizona State an khuapi Phoenix timi ah leitlun ih psychology lam ih thiam bikbik an timi, hminthang bikbik rual an tong aw khawm. An tong aw khawmnak ah thu an rel khawm ih an thu relmi thupi cu hihi a si. An conference pi ih thupi cu psychology timi hi ziangtik in a rak suak ih, cule tuihnu kum 100 hi Sigmund Freud in psychology timi a ron din hnu ih kum 100 ah cui psychology hi khui lam ha a hoi ding timi thu kha an rel. An conference thupi ah Sigmund Freud ihsin kum 100 ah psychology khui lam a hoi ding ti kha an thupi. Ziang si an thupi? Hi tawk ihsin a lang ciami cu psychology kan timi hi, hihi a dik a si ti von sawh theih thil a si lo. Kum a rei, ni a rei, thla a rei ih mi thuruattu pakhat khat in cutin a si, cuti ti a si le minung a bawm thei. Aw, cuti vek ih um a si le, cuti kan von ti a si le, aw, cumi si kan von pek a si le, cuti hna kan ṭuanter, thil kan titer a si le, khai a thinpangnak tla a rung reh ding ih, aw, drug addict a vong si khal le, cuti kan von ti, a phunphun in an phuah, an phuah, an phuah, an phuah vivo tikah khan tuihnu kum 100 ah psychology hi ziang ha, khuiti lam ha a hoi ding ti kha an thupi ah a vong cannak a si. Ziang a si ti le, mi pakhat ih thluak ruahnak, mi pakhat ih a dik a si a tinak parpar rah hngat aw in a ṭhawn aw vivo, a ṭhawn aw vivo mi a si ti kha a lang hngal. Cule bet bet ah cui an conference pi ah khan lungrualnak an hmu thei lo. Tuihnu kum 100, Sigmund Freud ihsin kum 100 hnuah ziang a rung cang ding timi thu ah khan zianghman thu relrem theinak an nei thei lo. Cucun thupi pakhat cu kan suah ding an ti, panel question ti ih Mirang ṭong ih an timi kan in ziang ha kan ti ke, hotu pawl hmai a tokhawm tahrat ih thusuh awknak le sannak, thurelnak tlangpi an nei aw ih cumi ah khan an thupi le cu schizophrenia timi hi a um maw timi kha si. Schizophrenia timi cu kannih ṭong cun aatnak phunkhat kan ti men pei cu, thil pakhat khat khal le ṭih ṭul lo khal le ṭih, ziang maw ti, thinlung luarfuan tak ih thil um ṭheu ṭheu, thu ruat ṭheu minung, ṭong ṭheu minung, ṭih ṭul lo khal le ṭih leihce minung ti vek pawl kha Mirang ṭong kan ti kei cu, Mirang khal le an hmanmi si, schizophrenia an timi si. Cumi kha schizophrenia timi a um ngaingai maw ti kha an thupi ah an hmang. Cui an panel timi an thusuh awknak ṭum ah khan mi hrekkhat in a um an ti. Mi hrekkhat in, mi pakhat te in a um ti ngai kha si loin, hitin a ti. Mi pathum, mi pali an totermi ah khan mi pathum tu in schizophrenia timi a um lo an ti. Mi pakhat in, a um kan ti duh a si le, mi pakhat in cui schizophrenia ti ṭong a ron phuah hnu ah a um tla a si men thei. Ziang so an rel rero? Psychology timi in hoi lam khal a nei lo, dinnak khal a nei lo. Cumi tak a si ding e, tuizan ih kan siarmi Baibal cang ta kha Pathian zah lonak ka ron nolh, ka ron siar sal. Pathian zah lonak a timi hi profane ti a timi si, Mirang ṭong ah. Profane timi umzia cu Pathian theihnak kha thlen lo, Pathian duhdawtnak lam khalah hruai lo, Pathian mi sinak lam khalah hruai lo, Pathian hmuhsuamnak lehlam ah, Pathian nisi tlan hla deuh deuh ding ih in nortu thil kha Pathian zah lonak, Mirang ih profane a timi a si. Hinah profane thing, Pathian zah lonak le sullam nei lo phunnawinak. Hitawk ih phunnawinak timi khal hi thil pakhat khat par ih kan lung a si lo ruang ih kan phun zot nawimi thil a si lo ih a rel duhmi cu babbling. si tak vekin rel rero, thupi tak vekin rel rero, rel rero, rel rero i ziang khal nunnak i hman tlak kha um hlah. Kekarpi ding khal i ṭha hlah. Cumi thil pawl kha hitawk hi sullam nei lo phunnawinak ti a timi a si. Murmuring ti Mirang i a timi a si lo, babbling a si. Sullam nei lo si tak vek i relmi. Mi hrekkhat cun cui theihnak timi kha ka nei tiin an ti, zumnak ihsin an peng, zumnak an tlansan a si. Paul hmangin Thlarau Thianghlim in a rak ṭong ciami hi tuisan i psychology kan ti le psychotherapy kan timi pawl hi an si ko lo sawm, nan ti lo sawm. Atu cekci in nan pom dam lo, kan pom dam lo si khale ruat thar sal hnik uh. Psychology timi hi Christian nak ah 1850 hlan ah an rak hmang lo ve, a um khal a rak um lo ve. Mitu ka ti zo bangin evangelist ropipi mi a million tel i piantharnak ding Pathian a hmanmi, zuri bawm le zuri bawr le drug addict lak i ta le nunau sual mi pasual a simi lak i ta hong piangthar tul ta ve, hong thleng aw tuk tau mi pawl khin, hong thleng aw tuk taunak ding Pathian a hmanmi pawl khin psychology e, ziang e cu e khal a khang pawl bomnak dingah, drug addict von bomnak ding khal an hmang lo, ziang khal an hmang lo. Tuisan ah a cucu Bible tlawng kai pawl tla uh, Bible tlawng ah cucu psychology e cu e kha e ti khan kan ti rero hi. Himi hi kan nun in tuah ṭhatu a si maw? Minung tuah ṭhatu a si maw? Minung bawmtu a si maw? Minung hi kan ruahnak maw si buai men? Minung hi kan ruahnak hi mi hrekkhat i an ti bangin, ziang so, mental disorder, Mirang psycho zir pawl cu nan thei ko. Mental disorder maw si kan piahtana hi? Minung i piahtana, minung i kan buainak hi ka ruahnak disorder, a pingparai a ruah dan ding vekin a ruat lo fang maw si hi kan dinhmun? Cuciah cu Christian nak ah Bible tlawng dinhmun, zirnak dinhmun ah, Mirang ṭong dan tak ah academic area ah kha kha a dik ringring. Nan tep ko, kan thei ko, Bible tlawng kai cun. Cuih sin Bible tlawng kai cin a vong si lo hi, kawhhran kan von ti ah teh, cuih psychotherapy timi hi, thluak ruahnak tuamdam timi hi kan pulpit ti ṭongkam ah a tam maw? A tam tuk lawmmam i. Online kan ngaimi ah teh psychotherapy a tam maw? Thlarau rori thleng danglamtu Pathian ṭongkam a tam. Psychotherapy timi thluak ruahnak, thluak von ti loin ruahnak tuamdam fang hi an tummi a si. Mi min sal ka paih lo i, sal a ṭul lele ka sal leh ding i. Tulai i America lam i minthang an timi pakhat khalin minung za ah 99 tlun hi cu mi ṭha hlir kan si i, mi ṭha kan si. Asinain duhhrilnak dik lo, amai ṭongkam dan takah poor choice kan neih cang cu a um, an neih cang cu a um. Cu lawng a si. Mi hmuahhmuah hi mi ṭha an si. Poor choice lawng an von nei, an nei ṭheu. Cun hmun khat ah a ti lala i interview nak ah minung hmuahhmuah hi thamal cia, thanau cia mi minung kan si. Curuangah kei in sual thu ti vek kha ka puang lo ding ti i a dinnak. Kei sual thu puang ding i ka ṭuanvo a si lo. Mi pawl thape ding hi ka ṭuanvo a si ti khan a ti. Zo ka rel timi cu mi hrekkhat tla cun hnathawng deuh cu nan thei zo ko ding. Sian an hmin ka sal lo. Cun kan Asia ram i mi hminthang kan von timi lala kha le minung hi kan sual a si ti kha a dinpi. Sinan sual a von timi le cui sual timi von sir ding a timi kha nangmah le nangmah niam tukin a hmuh awknak kha sual a si sawn. Khami ihsin nangmah le nangmah tum takin von hmuh awla cucu hau khaw na sual sirnak. Nangmah le nangmah te takin hmuh aw in na um ringring hau khaw na sual na ti sual a si. Curuangah tum takin hmuh aw. Cucu sual sirnak si ti khan a dinpi. A cumi cu leitlun nih Khristian ti aw tampi in an ngainatmi le an ngaizetmi le amen an ti duahdomi pawl thil an si. Himi hi minung a hrampi si, remṭha ding i tuahṭhatu a si maw himi ṭong hi? Si lo e. Psychotherapy hi ruahnak a pawnlang ih tuamdamnak ding thil maimai thil ho kan si. Hitin tlang kan kom deuh kei uh, theih olnak ah. Tulai ih psychotherapy, ruahnak tuamdam ding zawng ih thusimtu pawl an tampi ih mi thawng tampi million telin cucu an ngai pai, an thlun pai. Ziang ruangah tile minung hi misual kan si. Kan ruahnak lawng a peng ṭheu, poor choice timi lawng kan nei ṭheu. Curuangah sual timi khal rel hlah uh. Mirang ṭong thotho ka run rel kei. Sual timi kha a um lo. Error timi lawng a um. Na ti pang timi lawng a um thei. Na hril sual pang timi lawng a um thei. Timi hrawng khan Pathian thu an timi kei in ka tipi lo. Pathian thu an timi kha an run aupi tikah ngai a nuam sawn vekin a bang cu, tha a pe sawn a bang cu, nan ti lo sawm, amen nan rak ti pang sualmi hman a tampi ko lo sawm. Khai psychotherapy an run aupi mi khan nan amen lo sawm, nan psycho, nan ruahnak dinhmun tla cu thazaang a lo pe in a um ngai. Asinan minung ih kan piahtana hi khati mai si lo. Sual piahtana ho kho, a sungta ho kho hrawh ding. A khan minung pakhat ih thluak maimai khatin disorder, psychology kan rak zir bangin mental disorder vek fangfang, poor choice timi, hril sual fangfang, error ti vekin kan ti pang sual fangfang ti vek tla vong sisehla cu Fapa Jesuh Khrih a thi lo lawlaw ding, ka run nolh leh sal ding. Sual timi um lo sehla Pathian in a Fapa neihsun a run thlah lo ding. Curuangah ziang buainak ka von nei a va si khal sehla, a langhngan bik zawngin drug addict ka vong si ah, zu addict ka vong si ah, fala addict ka si ah, tlangval addict ka vong si ah, paisa addict ka vong si ah, hminthannak addict ka vong si ah, ziangvek minung ka vong si ah, cun khatlam zawngin mi parih siatnak a thlengmi si lo, mi kan parih harsa kan timi depression mirang ih an rak an ti ve mi psychology khal ih kan zir leuhleuh mi khai depression, thinnaunak timi pawl a vong si ah, khuitawk ah hram a va bun ti le ka thluak mai ah a si lo. Sual timi, sual fa ka sinak, Adam ih fa ka sinak parah hram a bun aw ringring a si. Unau, tuizan caan Pathian thu kan thleidang thiam kei uh. Mi hrekkhat in theihnak, theihnak an ti ih Pathian thutak a si, an peng a si ti tuizan ih Timote cakuat pakhatnak bung 6 cang 21 kan siarmi le kanmah a pengtu kan rak si pang ding hi a ṭihnung ho kho. Psychotherapy, a psychology ti rengreng Sigmund Freud, Pathian thei lomi, Pathian be duh lomi, Jew lumio a si nain, Jew miphun a si nain Pathian be nawn loin a um ih, ziang pawl a run ring ti le ziang khal a be lo si loin mang tla a bia ih, mang a ring ih, a thuanthu kan zoh tikah mang a ring, cule tin zoh ih ramhuai kawh ti pawl a ring. Cule a von rin betmi cu Hindu hman a vong bangnak lai ah a um, a ca ka rak siar dahnak ah rebirth timi, minung hi veihnih suahsalnak timi a um ti vek pawl tla kha zum duh nawn nawn khan thu a rak rel tikah a zummi a dang pum. Pathian thawn a sai maw lo. Cui an ih idea, an ih ruahnak bet bet ah nuamten kan siar leh ding ih, kan zingzoi ding ih kan duh a si le, a thu hmuahhmuah khaikhawmtu kan ti ding maw? A thu ruahnak hmuahhmuah tulai ih a psychological theory kan timi maw? Cun mi hrekkhat in human behavior ti khan amai ca khalah a timi, cumi kha minung ih nuntu, minung ih nuncan timi a von zinzoinak ah hin a hrampi bik a lakmi cu minung timi cu sex timi le mang timi thawn hrampi bun tahratin ziang hmuahhmuah minung ih thinlung hmuahhmuah kha sex le mang parah khan a hngatter thluh. Cucu si child psychology nan rak zir, kan rak zir, zirtu pawl khan kan ti ding, kan rak thei dah men thei. Naute a hong suah ve tein a kut a zuk thiam, khikhi a suah ve tein sex a neih ruangah a si, sex caknak a nei cia a si ti pawl khan a hon fehpi vivo ih, a cupa ih thu kha kawhhran ah hmun a run luah ih, a cupa ih idea khan kawhhran ah hmun a run luah ih, theihnak ti ih kan timi Pathian lam ihsi pennak. Hitawk hi theihnak ti a timi hi science maw? Mi hrekkhat in cui theihnak cu science vek lawlaw si vek nawn nawn in um si in, zumnak i pial hlonak a si. A tawkharnak ngaingai ah C.S. Lewis in hitin a rak ti. Mi tampi in cafang thar an rawn tuah kei i, cumi kha Khristian thuamhnaw in an rawn tuam kei i a rak ti dah cu. Tu lai san ah a dik ka ti. Psychology timi mitui kan rel zo bangin, zo khal i hlanlai i revival thlennak ding Pathian nih a hmanmi mi ropi, a hlan bik, dik lonak hrekkhat nei vekin um khal va si sehla, a hlan bik i zumnak dik kaitu kan rak ti dahmi Augustine le pawl sin thokin psychology khal an rak thei lo i, psychology khal an rak hmang dah lo i, mi nunnak cu a thleng aw tuk tau, a thleng aw tuk tau. Ziang an hman ruangah? Tu lai san i idea thar, ruahnak thar timi pawl an thlunnak in si lo. Hi a hlun bikmi Bible cang an kai i, an siar i, cumi an aupi i, cumi ihsin a si. Cuih si in, tulai psychotherapy dan vek i thupuangtu pawl in an puan ṭheumi minung hi misual kan si timi dinhmun in an puang dah lo ding. Na ruahnak a sual pang men thei, poor choice na nei pang men thei ti fang hrawng in khan thu an puang, a ngaitu hrangah an hnazat a diriamter zet cu. Curuangah a si an hallelujah ciamco, curuangah a si an amen ciamco, asinain khakha zumnak dik ihsin pengmi a si. Bible cang in tuizan in simmi kan hmu. Pathian ihsi a tlan hlomi Israel mi pawl hnenah Jeremiah hmangin Pathian in a run ṭong. Jeremiah bung 2 cang 13 ah, "Ka mi pawl tla in thil pahnih an tisual a si. Keimah nunnak tinung in tlansan i tikhur dang, tidai a zawi thei lomi tikhur dang an hawl sawn a si." Tulai san ah Pathian thu kan nun in thlengtu, Bible kan nun in thlengtu tlansan tahratin tikhur dang a hi a psychology e, a psychotherapy e. Cuihsin thu kan puan a si khal le a psycho zawng in kan puang. Bumnak longlong, zumnak ihsi pennak a si. C.S. Lewis ih ṭongmi ka von rel mawi leh sal ding. Ni neta ahcun mi pawl in cafang thar pawl an thlun ding. Khami an thlunmi kha Khristian hnipuan in an tuam ding a ti. Si ngai lo sawm. Psychology timi kan Bible khal i um lomi a si e, psyche ti cu a um e, Greek ṭong ah kan Bible ah a um e. Asinain khatawk i psyche a timi le mind a timi kha, ruahnak a timi kha bang aw ringring a hman menmi thil a si. A ziang ti a psychology ti a rel duhmi thil a si lo. A cumi kha tu ah 1850 hnu lamah khan a cumi psychology timi kha a rung um i, Bible tlawng tinkim ah run hman a rung si i, cuticun child psychology e kan ti, Christian psychology e kan ti. Cuang pawl kha Christian a vong si ruang i kan thlarau bawmtu dingah nan ruat pang ke, kan ruat pang ke. Christian hnipuan thawn khami leitlun ṭong an tuam menmi a si. Betbet ah ziang dang hnakin tuizan i kan thupi, zat dang khal i kan thupi pe awmi shamanism pawl in psychotherapy timi an rak hman zomi, an rak hman reromi kha minung i thluak tuamdamnak ding hna an rak ṭuannak hi shaman timi pawl hi, ziang kan ti ding, kan i Lai ṭong cun ramhuai puithiam kan ti kei cu, an ramhuai puithiam pawl in khakha minung pakhat i thluak ruahnak hernak ihsin taksa khal damnak a hmu thei i a thinlung khal a dam thei ti kha an rak thei cu, anmah khi psychologist an rak si sawn cu. Cui a shamanism i ta kha santhar ah Khristian lakah a rung lut. Kan i in kan ṭul lo. Thil thar a simi Khristian thuamhnaw, Khristian ṭongkam i von tuammi kha unau in bumtu hau kha a si. Kannih cu thil hlun lawngte hi si in runtu. Thil hlun lawngte hi si in i kan nunnak in thlengtu. Mi pakhat in a hmin ka von rel ngam lo, ka rel pang sual ding i a rak ti dahmi cu, mi in thil thar an puan ve tein ralring uh, a ti. A dik ngai. Cuihsin a netabik i thu kan ruah ta awkah Timote cakuat pahnihnak bung 3 cang 16 kan theih ṭhangmi, Timote cakuat pahnihnak bung 3 cang 16 ka run siar ding. Cathianghlim hmuahhmuah hi Pathian thawtkhumnak i pek an si i, zirh-awknak hrangah, kawk-awknak hrangah, nun remawknak ding hrangah, dingfelnak zirh-awknak hrangah hlawknak a si. Cang 17, cuticun Pathian mi cu a tlingmi le a tlingmi timi kha a famkim ti i let khal an um. Mirang Bible pawl in complete, a famkim khat lam zongah a pitling le hnaṭuan ṭha hmuahhmuah tuah dingah thawm famkim a si thei ding. Mi pakhat a pitling ding, a nun ah i pacang ṭha famkim, nucang ṭha famkim, fala ṭha famkim, a tlangval ṭha famkim a vong si theinak dingah, tlangval a si dan vek i si, fala a si dan vek i si, pa a si dan vek i si, nu a si dan vek i si, a vong si famkim theinak dingah ziang a ṭul? Psychology pakhat khal a tel lo i, psychotherapy, minung a ruahnak a down deuh, a tha a nau deuh i thathawhternak dingah psychology a ṭha si, a ṭul si, a ti lo. Zirh-awknak ah, kawk-awknak ah, nunremnak hrangah, dingfelnak zirh-awknak hrangah hlawknak a si. Profit, hlawknak. A hlawk hlei ti mai si lo. A himi hi a hrampi a si, kan ṭulmi umsun a si. Tuizan ah kan run nolh leh sal ding. Ka zumnak kekarnak dingah Bible a tawk maw? Unau, na zumnak kekarnak dingah Bible hi a tawk na ti maw? Mirang i sufficient, Bible hi a famkim na ti maw? Unau, Bible hi a famkim na ti lo a si le, na zum zum, na zum vivo ke, na zummi na thleng vivo ding i, san a rong her i piangin na thleng vivo ding i, mi pakhat i ṭong thar a um i piangin na thleng aw vivo ding i, na ruahnak a thleng aw vivo ding, na hlo ta ta ding. Asin kan Bible cun kan Cathianghlim hmuahhmuah Pathian thawtkhum a si. Zirh-awknak hrangah, kawk-awknak hrangah, nunremawknak hrangah, dingfelnak lamzin kan zawhnak ding hrangah a tling a si, a tawk a si. Cumi kha si Timote hnenah kil ṭha aw. Ziang so kil ṭha? Zumnak kil ṭha aw. Mi tampi cu theihnak ti vek nawn nawn in zumnak an tlansan ding a si, a ti. Cumi lakah nang le kei tel hlah uh si. Tulai thusim tampi ngai ṭha uh si. Ralring tein tuizan ah thlarau fimnak thawn, sia le ṭha theihnak thawn ngai uh si. Mi pakhat i thu a simmi kha psychotherapy, hi thluak ruahnak tidam ding hrawngin thu a sim maw? Mi pakhat nunnak pum tidam dingin thu a sim. Khuimi deuh ah a thu a feh timi hi tuizan ah ruah thar sal ka duh. Cumi kan theihnak dingah cu theih har tuk dingah an sermon hmuahhmuah ngai thluh ṭul ding si lo, a ṭul lo. Mi pakhat i thusim sermon pakhat, mi pakhat in sermon pakhat a sermon mi na ngai si le, a thusimmi khi minung hi mi sual kan si timi par ihsin a thu a feh maw feh lo, mi ṭha kan si timi par ihsin a thu a feh pakhat khat zo. Mi ṭha kan si timi par i a feh a si le, shamanism ta tulai santhar Christian ti aw lakah a hong lutmi a si. Psychotherapy fang a sim a si ti hi thei thar uh si. Kannih zumnak i kan pen a ṭulnak a um lo. Bible a hlun bik ah kan ding ding i, kan siar ding i, thla kan cam ding i, kan zingzoi ding i, cutikah cun Pathian lam i mitling, mitlak, mi pitling ah kan cang ding a si. Kan zate parah Pathian in thluasuah in peksak seh. Amen.